Tini belai khe mangpili kotor Tiprasa rwng swrwngnai rokni khadumung tei kha tisajaknai mangpili. Thangnai bisa bisnwini swkangono Kokborok Roman script no tei TSF, TISF tei joto Tiprasa ni bwkhak twi chobao nongkhorlaimani, phiya tabuk swk jora phano Kokborok Roman script no tei Tripura board hai khe ba TBSE board o naharjakya kho hwnwi no tini phung damni simi no Aguli Rajakhor Circuit House bwskango TSF ni adong tei adongjwksong jeswk khe phano Roman script bai TBSE board exam paper o ronani nangnai hwnwi no khorang tisalaimani mangpili. Tei o khorang tisalaimano tei hasteni montri tei minister rokno twma hwnwi kok kwcharkha TSF ni bwkhak twi. Nai tongdi Joykarwi Dophani TV mangpili o. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Yes, sir. Tipra Dopha. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Yes, sir. Tipra Dopha. Today we were protesting here in demand of Roman script. As you well all know that it's been more than 50 years we have been demanding for Roman script to set up question paper in Tripura board examination. We have met several times with the president of Tripura board and also the secretary, as well as we met the special secretary of education department. We have given him the memorandum to solve the issues, but so far till now we have not received and seen any development. We have even seek appointment to the secretary, but I don't know what is the reason. The special secretary education department is not willing to even talk to us. So today, as you know, there is assembly. We want the minister should raise the issues of our demand in the assembly. वो लोग जो हम लोग का demand assembly में raise करना चाहिए। Minister, यह मिनिस्टर हम लोग का मिनिस्टर है, सब लोग का मिनिस्टर है। Chief Minister is the minister for everyone. Education minister is minister for everyone. So they should raise the issue of Roman script and it must be solved immediately. Chwng sanwi tongmani, demand khai tongmani. Chwng Tripura board ni president bai bo malaikha onekbar. Malaimani yagulo o special secretary education department, special secretary bo malaikha. Memorandum bo rwjak. Borok chwngno update rwna tongmani 2025 December ni swkang, 2024 ni thanai bosorni update rwna tongmani riya. Aboni pore chwng memorandum bo kaisa appointment bo sankha special secretary bai. Kintu special secretary chwng bai malainani raji kwrwi. Borok mas malaiya, side mang tani tong malaina naiya chwng bai. Tini chwng saimano assembly, o assembly o khorang tisatung hwnwi no chwng tini je minister tongnai, chief minister ni simi joto minister songno o issue Roman script issue no tini borok khorang tisa nango assembly o. Tambai khe borok chini minister, chwng jotoni minister. Borok oro public joto Tripura chini demand borok tisa nango. Tambai khe borok chini minister. Borok responsible tisanani, solve khlainani bagwi. Haini bagwi immediately o Roman script issue no borok solve khlaina nang wngthung hwnwi nai chwng tini oro. Jemon pore nangkhe chwng secretariat o march khlai thanai. Age rogo to nukjago no Roman script saphuru assembly rok bo Tipra Motha ni borok uchu saka kwcharo protest rok khlaikha. Tamo wansuk taklai khe borok sorkar borok hapang khajak bo tamo kwdang ang dang am hai rok bo hai wansuk norok. Naidi, chwng nukha, chwng hambai ma rwnai, jata MLA khorang tisanai rok thanaio, Tipra Mothani, Tipra Mothano hinjinai bongni MLA. Chwng nukha bisibak aro tabuk MLA Biswajit Koloi, Manob, tai joto MLA rokno, Swapna Songrok, joto borok, borok nwngjwk Swapna Songrok, borok jotono, tai joto leader tongnai rok, aphuru borok tisakha khorang. MLA rok tisao thikno. Kintu asol khorang tisa nangnai hingkha khe minister tongnai rok si. Tabuk ang swngna muchung Shukla Charan Noatia, IPFT borok khe bongni demand, jeta borok khibirai khibkha je Roman script no borok naiya. Minister tongtwtwi bo khorang tisa khe teibo belai, belai khoroksa minister khorang tisa khe amo belai samungo chuyo. Tabuk Minister Bikash Debbarma, Tribal Welfare Department ni. Bo niji khorang tisana nango. Tabuk borom gwnang Animesh Debbarma bobo minister. Borok o issue no tisana nango. Minister tisamani teibo belai minister tisa khe abo teibo samungo nango. MLA rok tisao khorang. Kintu minister se asol nango. Tini abo bagwi chwng koina muchung joto minister tongnai, chini Tiprasa minister rok, borom gwnang Animesh, borom gwnang Sukla Charan Noatia, Bikash, borom gwnang Bikash, borok khorang tisa nangthung. Tongmano tisaya wngkha ba nono protest bwswk jora cholonai tini? Chwng tini oro prai 3 ghonta ni hinwi chwng phaimani, kintu chwng aboni yagulo chwng march khlaijak mano secretariat bwskango, chwng decision bomtwi chwng kok salai phinai, 10:30 ba 11ta ni bisingo chwng secretariat march khlaijak mano.